startup , siis meil on täna siia kutsutud neid asju arutama Ants Sild BCS koolitusest , Ave Lauringson Majandus- ja Kommunikatsiooniministeeriumist . vist olevat . Birgi Lorents Tallinna Pelgulinna Gümnaasiumist . Joosep Kään on Eesti Õpilasesinduste Liidust . Eve Mägi muidugi , nagu juba kuulsime , Kristel Rillo on Haridus- ja Teadusministeeriumist . Mare Räis Järveküla koolist ja Mart Laanpere Tallinna Ülikoolist . juba on laekunud mulle siia süsteemi vahendusel , mida te seda koodi kasutades ja aadressi kasutades näete , küsimusi . ja ma kavatsen need ka kohe varsti välja öelda . aga me alustame sellise lihtsa , konkreetse küsimusega . ja ma loodan , et käime panelistid üle , et me saaks teada , mis teie mõttes on , et selle uuringu selline üks märksõna , mis kõike seda iseloomustab , on ebaühtlus . digipädevuste õpetamine Eesti koolis on ebaühtlane . et mis teie arvates on need sammud , et see oleks süsteemne , see õpetamine , et kes peaks need sammud siis tegema ? alustame siit , Ants Sild . Tänan , ma saan alustada kohe . jah , vaadates tööandjate poole pealt ja vaadates ka sisseastujaid kutsekoolidesse ja kõrgkoolidesse , siis me peame tunnistama , et meie sisseastujate , elluastujate digipädevused ei ole sellised , nagu me tahaksime . ja tegemist on minu hinnangul metoodilise teemaga ja with all respect ikkagi natukene selline pimedat katsuvat elevanti . igalühel on oma roll , räägime siis ministeeriumist , Innovest , koolidest , uuringutegijatest , HITSA-st ja see asjandus kokku ei saa . võtame ka seda uuringut ja julgeks öelda , et uuringus väga hästi välja toodud temaatika ja nüüd üks põhjalik ülevaade , kuidas õpetatakse , aga need järeldused ja põhisõnumid on meile teada pikka aega . mis nüüd edasi saab ? Kuidas nüüd need osapooled saaksid kokku ja siit ka edasi läheksid ? Ja kui palju see uuring meid nüüd aitab ? Me saime teada , et 1/3 meile vastanutest ei ole õppija digipädevuste mudelist mitte midagi kuulnud . ja siis me küsime nende käest probleemi käsitluse kohta  ja nad selle küsimuse all mõtlevad kõik , mis neile pähe tuleb . IT-probleeme kuni PIAAC-i kõrgemate probleemikäsitlusoskusteni välja . nii et selline tervikuhaare , kogu see asi , mis nüüd on tehtud üheks tervikuks , kuidas metoodiliselt seda asja parandada , see on teema võti , kuidas me siit edasi läheme . Neid uuringuid võime teha asendustegevustena veel ja veel . väga hea , hüppame teisi otsa , Mart Laanpere , mis te arvate , kes nüüd peaks tegema järgmised sammud ja millised need on ? jah , uuringutegijad , tundub , et sisenesid esmakordselt sellesse infovälja , et mis puudutab siis IKT või digipädevuste õpetamist , seda annab natukene tunda sellest tekstist ja sõnavara kasutamisest ja ka sellest , et laiasti on ignoreeritud ikkagi varasemaid analoogseid uuringuid , mida ei saa öelda , et ei ole toimunud ja täpselt samamoodi on ka tegevusi toimunud . Digipööre on juba käimas paljudes koolides ja paratamatult tuleb öelda , et need inimesed , kes on koolis töötanud , koolidirektorid eelkõige , teavad , et kool ei ole militaarne organisatsioon , kool ei toimi nagu arvuti , et sa söödad talle uue programmi sisse ja siis ta hakkab teistmoodi tööle järgmisest päevast . et kooli muutmine on keeruline asi ja seda ei saa teha väikeses maakoolis näiteks täpselt samamoodi mingisuguse suure linnakooliga . See tähendab , et kui me tahame mingit innovatsiooni , siis me peame paratamatult leppima sellega , et me peame julgustama koole tegema innovatsiooni sellisel moel , nagu nendel on see parajasti võimalik . Unistus sellest , et on võimalik kuidagi ühtlustada informaatika õpetamine Eesti koolides , see jääbki ainult unistuseks , sest Tallinna Ülikool , kust mina sain
esimese lennuna informaatikaõpetaja kutsetunnistuse 89. aastal, ennem seda informaatikaõpetajad ette ei valmistanud, laseb oma viimase informaatikaõpetaja välja sellel aastal. Rohkem ei ole keegi soove avaldanud, selle viimase ka me põhimõtteliselt sundisime sinna õppima, sest et ta tegelikult tahtis astuda haridustehnoloogiasse. Nii et informaatika õpetajad viimase 10 aasta jooksul ongi tilkunud niimoodi suurusjärgus 1-2 tükki aastas uusi on valmistunud ja peab kohe ütlema, et nendest suur osa ei ole läinud koolitööle. Nii et, ühesõnaga, et seda asja tuleks natuke laiemalt vaadata, et see uuring näeb ainult riske selle koha pealt, et kui õpetada informaatikat lõimituna, aga ta pole üldse analüüsinud riske, mis tulenevad sellest ettepanekust, et muuta informaatika kohustuslikuks. Olgu, selge. Jätkame see esimese küsimusega veel, kui siin on juba mitu head teemat. Birgi Lorents, mis siis on? Miks meil ei ole teie arvates seda, et meil on väga ühtlased sammud võimaliku süsteemselt läheneda sellele? Koolid on väga erineva tasemega, erinevate eesmärkidega, et osad keskenduvad üldse keeleõppele ja teised maadlevad sellega, et lapsed üldse kooli tuleks, et mõned on siis digi endale eesmäriks võtnud, et see ongi see, et kuhu kooli fookus on suunatud. Aga Eesti informaatikaõpetajate seltsi poolt me nagu näeme seda, et on ka vaja ühtlustamiseks mingisuguseid häid õppekava näiteid, mida siis vaadata ja sobitada oma kooli õppekavaga. Ja kõige suurem koolimure tegelikult on see, et kui me kõik asju teeme, et kuidas me seda tulemuslikust mõõdame, et kas faktiteadmised või see, et ta oskab rohkem klõpsutada, et mis need siis on, et kuidas me siis tegelikult ja kas me peaksime just digi seda moodi mõõtma. Et see on olnud päris palju diskussioone on olnud koolijuhiga ja õppelejuhatajatega, et miks me seda üldse teeme ja kui me saame aru, miks me seda teeme, me teame mõõtmisinstrumente, siis on ju palju lihtsam edasi minna. Selge. Tihti vaadatakse lahendust otsimisel ministeeriumi poole, haridusministeeriumi, siis antud juhul Kristel Rillo. Mida me peaks tegema? Siin ma selles mõttes, mikrofon töötab, et tahaks teha tegelikult nagu tugevama piiri kahele osale, et me räägime natukene praegu pudru ja kapsad koos. Et on meil see digipädevuse osa, ehk siis kodanikuna infoühiskonnas edukalt toime tulemise osa. Et teatavasti meil sel aastal juba 16-aastased osalevad kohalikel valimistel, ehk siis peaksid ehk midagi suutma näiteks e-valimisega ka hakkama saada. See viib muidugi küsimuseni uurimuse läbiviijatele, et miks see suhtluse osa, kus see kodaniku aktiivsus osaoskusena oli sees, et kõrvale jäi. Ja see osa nüüd, see digipädevuse osa, see on tegelikult Eesti 2014 aastas õppekavas meil kohustuslik olnud. On kindlasti kaasa läinud ka võimalused õpetajate koolitamiseks, aga üsna ka tegelikult vabatahtlikus alusel, ehk siis need, kes on käed tõstnud ja koolitustel osalenud, et tõenäoliselt sinnani on see teadmus jõudnud. Et selle osaga me ei saa jätta endale õigust jätta nendest digioskustest ühtegi õpilast ilma. Ehk siis me peame siin nägema, et vajalikud meetmed on see teadlikkuse tõstmine, mis see veerand oli vist õpetajatest, kes arvasid, et see ei ole nende teema. Aga see teine blokk, mis on sellised, tsiteerides programmi juhti Marilis Peetsi, et nutikamad IT-oskused, mis on see programmeerimine ja 3D design ja seda poolt siis see täna jah kohustuslik õpekava osa ei ole. Me näeme, et igal õpilasel peaks olema võimalus neid oskusi omandada ja me oleme selles suunas teel ja kindlasti ka see uuring, miks Haridusministeerium tellis või palus itsel seal läbi viia, saada parimat teadmust. Ehk siis, mis on juba parimad praktikad ja mis juba toimib, et siis kaaluda, kas see on midagi peavooluks suunata. Mare Reis, lähme edasi. Koolijuht, kuidas siis on? Mis teie arvates on see, mida me peaks järgmisena tegema? Ma arvan, et üsna oluline on lõpuks lahti rääkida see, et kui me mõtleme muutuvast õpikäsitusest ja ei suuda kokku leppida, mis on selle sisu, siis sinna kõrvale kõik see, mis tuli ka siit välja, et me kord räägime niisugustest oskustest, arvuti kasutamisel, teine kord me räägime tegelikult infoväljas toimimisest, kodanikuna toimimisest, et need asjad tuleks kokku leppida. Minimum tasand vähemalt selgeks teha, mida me lubame. Koolijuht.
kui õpilane 9. või 12. klassis koolist lahkub. Mis on see, mida koolijuht lubab, millise lapse me siit välja laseme, millise täiskasvanu me välja laseme? Nagu siin tuli kenasti jutuks, et koolidel on erinevad väljakutsed ja keegi maadleb õpilaste koolis püsimisega, kellelgi on hoopis teised eesmärgid, ehk kui me räägime inseneeria ja loodusteaduste ja science'i põlvkondade kasvatamises siin, kes läheksid ülikooli ja teeksid teadust. Ehk lubadus, mis on see? Ja nüüd, kui me mõtleme jälle kooli peale tagasi, siis koolidel on täna väga laiad võimalused, hästi erinevad olla. Ja see kooli autonoomia põrkub omakorda nüüd sellega, mida kuskilt hakatakse siis peale suruma või siis pigem soovitatakse omaks võtta. E-testid, EIS versus mõned muud süsteemid. Ehk et, mida me tahame, mis on väljund, mis on see noor, kes sellu läheb? Selge. Lähme edasi õpilaste juurde, Eesti õpilasesinduste liidust. Joosep Kään, mis on need järgmised sammud, mida teie perspektiivist me nüüd peaksime tegema, et see oleks süsteemne, kuidas noored õpivad? Ma arvan, et kõigepealt olekski vaja ühtlustada kõiki koole Eestis, mitte seda, et kuskil on kool, kes teeb juba 3D roboteid, aga kuskil on kool, kes ei saa lihtsa Word dokumendiga hakkama. Et selleks, et meil oleks ka tööturul noori, kes saaksid kõigega hakkama, meil on vaja, et igas koolis oleks võrdsed võimalused esiteks ja siis ka võrdsed võimalused õpetajal neid kasutada. Ehk tal oleks oskus seda teha ja tal oleks vahendid selle tegemiseks. Ja majandusministeerium toetab mingil määral huviringe ka selles valdkonnas. Ave Laerungs on, mis me peaks tegema järgmisena teie arvates? Väga huvitavad arvamused tegelikult, mis on minu mõtetega kokku läinud, et meil on info selle kohta, mis koolis toimub, et see uuring ei too meile midagi uut lauale tegelikult olemas pikka aega. Ma võib-olla läheks nii pikka aja taha, et meil on 20 aastat tiigriõpetajad varsti. Me oleme õpetajad, koolid on terve selle aja. Me oleme koolid olnud vastavad sellele ajastule kõige paremat tehnoloogiat. Aga me ikka maavastame selles samas olukorras ennast, et õpetajad ei tea, ei oska, ei taha. Õpilased arenevad ees kiiremini kui õpetajad ja need asja. Eks see info on meil kogu aeg olemas olnud, et miks me seda info siis tegelikult ei ole kasutanud. Kas see on teadlikult või milles see on? Järgmine mõte, et kes peaks siis seda vastutuse võtma või seda ühtlustamist tegema? Ma arvan, et see ei ole ühe asutuse teema. Et siin ongi, et panustab majandusministeerium, näeb tühja kohta, et huvihariduses on meil haigutamas suur nõudlus just selle poole pealt, et tuleksid ringe tegema ka lapse, vanemad, aktiivsed kogukonna esindajad, miks mitte ka vanemad õpilased ise oma noorematele, pakume võimaluse, teeme ära, jagame infot, haridusministeerium on paadis, mitmed sihtasutust on paadis, teeme ära. Ja kolmas pool, et kuidas jagada või tagada sellist süsteemset lähenemist ja kõigi koolide kaasamist, minu hinnangul võiks läheneda sellele võrgustiku põhiselt, et Eestis on juba pikka aega kujunud välja sellised digiedukad koolid kes tahavad ise võtavad oma klasside ja süle arvuteid, võtavad ise, koolitavad välja oma õpetajad oma kogemuse kaudu ja hakkavad seda parema praktikat jagama ka teistele. Ehk me saame need koolidega tegeleda nagu õpilastega üks hea õpetaja klassis, et kui sul on nagu natukene kiiremad, siis sa vannad nendele lisaülesanded ja kui sul on natukene rohkem tuge vajavad õpilased, tegeled nendega ise isiklikult, et riik võiks tegelikult nende koolidega läheneda täpselt samamoodi, et grupeerida neid, et laseme digiedukatele areneda, olla siis niimoodi digisuunitusega koolid, aga see kunsti või humanitaar kooliga, me tegeleme vastavalt tema olemusele, aga tagame selle, mida me õppekava, riiklikult õppekava nõuab, või anname sellele koolile oma siis selle diginäo just selle humanitaarsusest tulenevalt, ega meil humanitaarid tulevikus tööturu mõttes ei saa ka ilma digioskuseta hakkama. Et sellised mõtted selle esimese küsimuse peale. Aga jah, aga Eve Mägile ka veel sama küsimus tegelikult. Te olete selle uuringud läbi viinud, need tulemusi igat pidi näinud. Mis te arvate, mis see võiks olla, mida te näete, et meil oleks süsteemsem see õpetus? Ja väga nõus sellega, et igal koolil on oma nägu ja omad väljakutsed, et võib-olla üks selline mõte, et kasutada erinevad alternatiive, et õpetajad, õpetajate vaheline koostöö, kuigi uuringud näitavad, et Eestis õpetajate koostöö võrreldes rahvusvaheliste kolleegidega ei ole väga tihe.
siis ka see , nagu ma enne ka ütlesin , et õpilasi kaasata vastavalt oma võimalustele , õppida kolleegilt võib-olla mitte oma koolis , vaid kuskil naaberkoolis , et selline parimate praktikate jagamine ja vahetus , see kindlasti aitab kaasa , aga samas siiski tundub suhteliselt möödapääsmatu see valik , et mis on see kas või see miinimum , et missuguseid digioskusi ja missuguses kooliastmes või mis vanuses õpilastelt me ootame . Ja siis juba järgmisena , et kuidas seda saavutada , et kas siis eraldiseisvana , kas siis ainult näiteks mingite õpiväljunditena , lõimingu kaudu , et siis vastavalt seda suunda rohkem toetama hakata . Et aga mulle tundub , et siin on ikkagi vaja mingisugust sellist üldist raami , mis toetaks  väga hea , meil on tulnud juba hulk küsimusi , te võite anda ka käega märku ja siis toimetame teile mikrofoni , meil on siin abiline , kes selle puhul aitab . Üks küsimus , mis tuli juba see , et mida ma ise panin uuringu tulemustest tähele , et õpetajad ütlevad , et jah , et mina oma aines tihti õpetan , aga minu arust teised seda väga ei tee . Kas me saame siis loota sellele , et õpetajate seas levivad need oskused niimoodi , et me anname mõnda , koolitame ja see levib üha edasi ? Mare Reis . Saame küll  ja üks võtmesõna on siin see , et me peame tõepoolest ainekavades andma selle otsustuse , millises aines , millises klassiastmes võetakse vastutus millegi äraõpetamise eest , mis tähendab koostööd . Ahaa , teie tegite seal ära esitluse sellise vormi , et sinna on lisatud üks pilt , selge , kolmas klass läheb siit edasi järgmise tasemega . See on üks võtmesõna , et me lihtsalt paneme need oskused kenasti vastutusega paika . Ants Sild . ma jätkaks siit samast , et tehniliste vahendite oskused aluseks anda nii õpetajatele järgmistes ainetes kui edasises elus , see on tänane kriitiline teema . ikkagi enne , kui me saame semiootika ja inglise kirjanduse analüüsini , peab lugema õppima . ja kui üks õpetaja õpetab A ja B ja C selgeks ja kolmas õpetaja õpetab D ja E kunagi järgmises klassis , no siis no, see ei sünni . Tehniliste baasoskuste , mis on kerge õpetada , erinevad tasemed erinevates kooliastmetes , see , mida õpetatakse , noh , täiskasvanu hea küll õpetatakse 3 päevaga , need asjad , baastehnilised oskused alla selgeks , siis saame edasi minna oma lõimingute ja okei, siin on kaks ideoloogiat päris kindlasti võistlemas . Mina väidan seda , et kahe kõrva vahel kinni on meil mõtlemisviis , kas arvuti ja tehnoloogia on meiega kogu aeg kaasas ja loomulik osa õppes , elus ja kõiges muus taolises , või me võtame seda kui eraldiseisvat asja . Baasoskused selleks , et lülitada arvuti sisse ja välja , muud taolised , jaa , õpetatakse kuskil selgeks , niipea kui me räägime eraldiseisvatest ainetest , tekib ka see koht , kus öeldakse , ahaa , seal on vastutus , aga mitte minu , sinu ja meie aines ja mitte selles klassiastmes . no nagu ma ennustasin , juba tuligi küsimus ministeeriumi poole , et küsimus koosneb väitest ja küsimusest , et õpetamise korralduse juhuslikkus on selle tagajärg , et ministeerium ei korralda siis seda koolitust digiõpet kesksena . Kas see võiks olla , millal see saab nii olema , mis te arvate ? Kristel Rillo . Küsimus on natuke keeruline , et riik ei korralda õpetajate koolitust keskselt . Et üsna keskselt on ta korraldatud , et see konkreetne koolitus on tellitud vajaduspõhiselt HITSA-lt , kes siis õpetajate täienduskoolitusplaanile või õpetajate vajadusi analüüsides ka koolitusprogrammi pakuvad  võib-olla ma nüüd ei saanud küsimusest aru , aga vastus oli praegu selline . kui küsija tahab täpsustada , saab mulle saata , saab käe püsti panna . Mart Laanpere ütles , et informaatikaõpetajad ei tule , ega ei tule . Mis me siis tegema peaksime ? Kas see , et me õpetajad suudame neile selgeks teha , et arvuti pole mingi asi , mida peaks eraldi õppima , vaid elu loomulik osa , kas see on saavutatav ? Loomulikult on saavutatav , ainult mitte üleöö , et Eestis on 15 000 õpetajat , matemaatikaõpetajaid nende seas on kuskil 1100 , ma pakun . Noh , nad ei ole tekkinud üleöö , selle taga on sajandipikkune areng , ma tean , sest minu ema ja minu vanaisa olid ka matemaatikaõpetajad , ma olen 3. põlve matemaatikaõpetaja . See
informaatikaõpetajad me tahaks just , neid ei ole tulnud , ma rääkisin , et see toru on vaevalt tilkunud , eks ole , ja nüüd me just nagu tahaks üleöö saavutada niimoodi , et kõik koolid on kaetud professionaalsete õpetajatega . See ei juhtu , see peaks , saaks juhtuda ideaalis ühe inimpõlvega , aga ma arvan , et seda ei juhtu ka siis , isegi kui me maksame topeltpalga ja ajame kõik teised õpetajad kadedaks , ikkagi me ei saa professionaalseid informaatikaõpetajaid . Ja võib-olla see on hea , et minu meelest kõige paremini illustreerib seda see , et kui võrrelda Eesti , Läti ja Leedu kooli informaatika arengut peale Nõukogude Liidu kokkukukkumist , me alustasime kõik täpselt samas seisus , meil kõigil oli kohustuslik informaatika , õpetasime programmeerimist ja nii edasi , Leedu jätkaski samal teel . Läti valis teise kursi , Läti hakkas õpetama siis ICDL-i stiilis selliseid kontoritöö arvutioskusi , aga meie lõpuks settisime sinna paika , et üritame lõimida , aga kool ise otsustab , kui kool ei eelistab , kui on olemas arvutiõpetaja , siis õpetab informaatikat eraldi ainena , kui ei ole , siis jagab need kohustused teiste õpetajate vahel laiali . Sinna me oleme jõudnud 25-aastase arenguga ja seda niimoodi ühe sõrmenipsuga , ühe mingi uuringu soovituste tulemusel ei ole võimalik ära muuta . Et sellel on oma head ja on oma vead . Hea asi on see , et tänu sellele on Eesti ka kõikides teistes rahvusvahelistes uuringutes silma paistnud sellega , et meil keskmine ajaloo , inglise keele ja füüsikaõpetaja jagab matsu oluliselt paremini kui ükstapuha mis teises maas , näiteks Leedus , eks ole , kus iga ajalooõpetaja saab öelda , et jaa , meil tegeleb arvutitega see professionaalne informaatik , et minge küsige tema käest , eks . Et meil on läinud tänu sellele see digikultuur suhteliselt laiapõhjaliseks , aga laiapõhjalisusega kaasneb loomulikult niisugune kerge devalvatsioon , et ta on muutunud õhemaks . Nii et seda nüüd üle muuta ma arvan , ei saa , aga me oleme liikunud selles suunas , meil on olnud Progetiiger , meil on olnud Vaata maailma nutilaborite programm , terve hulk muid algatusi , mis on ikkagi tegutsenud kuskil kolmandikus Eesti koolides ja on pakkunud seda tehnoloogiaharidust ühel või teisel viisil , sellisel viisil , nagu just selles kohas see on võimalik . ja kui ei ole muud moodi võimalik , siis teeb seda esimese klassi õpetaja . Nii et asjad on liikunud normaalses suunas ja ma arvan , et jäävad edasi ka liikuma normaalses suunas . Ma loodan , et siit mõned mõtted tekivad sellest uuringust ka , aga lahendused on juba käimas , et see on minu sõnum . Kohe kuuleme , aga ma küsin , siit oli üks käsi püsti tagareast laialt . Heik Haljasaar , Tallinna Toomkool , et selline küsimus , et Praxise uuringust tuli ju tegelikult ka täna välja see , et paljud õpetajad on valmis , aga mõned takistused , et digitaristu ei ole päris sellisel tasemel nagu vaja . Et kui kaaluda sellist üldriiklikku programmi , et VOSK näiteks , võtta oma seade kaasa , on kõigile Eesti koolide tagatud , sõltumata , kas ta on Ruhnus või Tallinnas või Tartus või Misos . Ja teiseks , et riik garanteerib haridustehnoloogi palga igas koolis , sõltumata , kas tema õpilaste arv väheneb või kasvab . et koolivõrgu reformid käivad oma rada , aga et see , selle arvelt siis ei pea nagu koolijuht nuputama , et meil on vaja logopeedi , meil on vaja haridustehnoloogi ja kõike muid , et mis me nüüd teeme , et ja kus me sellise toreda inimese saame . ja siis tekib ka riigil ettekujutus , et sellise palgaga ikkagi haridustehnoloogi kohad on mõned täitmata , võib-olla peaks palka tõstma , aga koolijuht ei pea selle pärast muretsema , et kas võiks kaaluda , et siis üks probleem saaks nagu lahendatud , et õpetajad saaks öelda , et digitaristu taha on asi jäänud , et siis on nagu , et kõik on ju olemas , et siis on nagu tegeleme õpetajaga . See dokument on olemas , selle nimi on elukestva õppe strateegia . Dokument on , aga reaalsus ? On olemas ka sellel strateegial põhinev digipöörde programm , kus on enamik neist EKI mainitud asjadest sees . kus on selge prioriteedina kirjas üks-ühele õppe ja võta oma seade kaasa , Heliaru seal selle programmi eestvedamiskomitee liikmena . Nüüd ongi küsimus siis realiseerijate poole , seal selged ettepanekud , omavalitsused koos riigiga , käivitame sellise ka võimaliku toetuste programmi , kus on võimalik sotsiaalmeetmeid , neid on näha üle maailma , eks neid , kes tegelikult oma seadet ei jaksa osta , neid on selge vähemus , selle 10% jõuaks Eesti riik kinni maksta , mis taga see on , mina ei tea .
Suurepärane, võtame lihtsa asja, internetivõrk koolis ja selle võimekus. Küllalt ja küllalt on koole, kus paned arvuti käima, nad lähevad lolliks nende masinate taga ja võtavad oma taskust oma seade tõepoolest välja. Järgmine on turvalisuse teema, et me tagame selle, et oma seade võrgus on asjakohane ilma viirusteta. Aga ma tooksin siia ühe näite. Kui minu kodumajandusõpetaja täna põhikoolis töötab kodus riigaga ja peseb pesu ja ma annan talle interneti seadme, et ajastub pesumasina kätte selleks, et põhikooli lapsi õpetada pesu pesema, mis te arvate, kuidas see välja tuleb? Nii kaua kui õpetajal ei ole seda vahendit, mida ta peab tunnis kasutama endal kodus vabalt mängimiseks, uurimiseks, õppimiseks kasutada, ei tule meil ühtegi pööret, mis oleks garanteeritud. Sest ta ei ole võrdses olukorras selle lapsega, kes läheb koju ja mängib oma tahvli ja laptopi ja kõige muuga. Birgi Lorents, kuidas te näete, kas on õpilased on juba selles mõttes pädevamad või sama pädevad kohati? Erinevates asjades on nad pädevad. Õpilased oskavad väga hästi sotsiaalmeedias tegutseda, võib-olla trükkivad kiiremini, aga õpetajad teevad päris elust asju. Et kuidas me tegelikult ka töökeskkonnas võiksime paremini toimida. Et on erinevad oskused, erinevad asjad. Üks saadab e-mail ja teine pole kuulnudki, mis e-mail on. Üks on Facebookis ainult. Aga meie näiteks koolis oleme arutanud juba sellist asja, et noh, mis selle digipedagoogi on, et see on nagu norm juba meie koolis Pelgulinnas. Aga meil on nagu õpetajate üldiste õpetamise oskustega nagu mure. Et ja eriti mure on seal ülemises otsas, kus lapsed on nii eest teistmoodi ära arenenud, nõuavad näiteks kujundava hindamise alusel hoopis teissugus lähenemist õpetamisele. Ja õpetajad ei ole valmis, tahavad ikka hindeid panna, tahavad karmilt asju teema, teeme teste. Ja meie suur lahendus on siis see, et klassiõpetajad tuleks võtta igale poole tööle, sest nemad täna õpetab ta muusikat, homme läbi on kehalist, siis annab ta digitundi ja tal on lapse õpetamise oskused olemas, et ta jõuab lapseni. Et ma saan aru jah, et meil ei ole nagu selliseid tõsised informaatikaõpetajad peale tulemas, aga ma näen võimalus, kus neid saab. Et klassiõpetajad peaksid tulema kõik haridustehnoloogide pädevustega, nagu Tallinna Ülikool ilusti õpetab, ja kõik õpetajad peaksid nende pädevustega siis olema koolis. Ja siis meil ei ole neid muresid. Ja seal pealt võtame siis parimad ja teeme neid siis informaatika kõrgema taseme õpetajad, sest nad juba oskavad need asju. Neil ei ole ka mingisugust tõket, et oo, ma ei taha seda teha. Ma olen siin aru saanud vastustest ka seda, et meil on olemas arenguvad, meil on olemas plaan, aga ometi ei ole see, et kes ellu viiks tihti. Kas Ants Silma sain teist õigest aru? Mõtteid meil on ju päris häid plaane ja seda peab ka ütlema, et nii hea tasemel kui täna ei ole me iialgi olnud. Ja asi on positiivses suunas, lihtsalt meie soovid on suuremad ja kiiremini. Ja mõned asjad on kinni, milles me nagu kõik oleme ühel nõul. Üks ühele õpetusele alternatiiv ei ole, üks seade ja üks õpilane. VOSK on meie ainukene lahendus, me ei saa kunagi nähtavas tulevikus nii rikkaks kõiki seadmeid õpetaja iialgi selgeks ei õpi, sest järgmine tuleb uus Samsung või mis asjandus tuleb ja seda keegi teine ei tea, kui see üks õpilane, kes selle on omale ise ostnud, saanud ja peab sellega hakkama saama. See on see keskkond. Me teame, et see on. Kristel Lillo, kas me siis, meil ei ole kunagi seal võrdsed võimalused kõigil õpilastel? Kas riik peaks aitama kaasa see, et need, kellel ei ole need võimalusi, saaks üks ühele oma seadmega õppida ja pädevusi omanda, nagu Ants Sild räägib? No riik on lai mõiste, eks ole, et üks on keskne valitsus, teine on kohalikuma valitsus, kes on koolipidaja tihti. Aga jah, need sellised õigused peavad kõigil olema, et omandada kõigil õpilastel omandada vajalikud digioskused. 97% oli viimane Tartu Ülikooli uuring, mis tõi välja, et just 97% õpilastel on oma seade olemas. Kui suur see ekraan on või kui väike on, see on oma ette teema. Ja see kindlasti panustab digipädevuse kui üldpädevuse arendamisse. Vaevalt, et sellega keegi programmeerima hakkab, eks ole, et see on nagu teine rubriik. On väga head näited, ka täna me nägime, et kaks kooli lähevad tagasi koju klassikomplektidega või pooliku klassikomplektiga tahvelarvutitega, et on väga paljudes koolides juba ühiskasutuses klassikomplektid kas arvuteid või tahvleid olemas. Me oleme nüüd eelmisel aastal koos HITSAga ellu kutsunud toetusmeetme põhikoolidele,
millega toetame 4 miljonit eurot, on see eelarve, millega toetame õpetajatele vajalike seadmete soetamist, mis on õppetööd läbiviimiseks vajalik, ja ka e-hindamiseks vajalike seadmete soetamist, siis noh, ilmselgelt ainult iga päev tasemetöid läbi ei vii, et siis neid seadmeid saab kasutada ka õppetegevuses nendel, kellel ehk ei ole oma seadet käepärast võtta. Nii et tegelikult neid erinevaid meetmeid, ka võrguühendus tuli jutuks, et majandusministeeriumi algatusel on ka ellu kutsutud võrguühenduste kaasajastamise skeem. Ehk siis kõik üldhariduskoolide võrguühendused saavad kaasajastatud koos selle vajaliku turbelahendusega, et mis võimaldaks VOSKi rakendamist, aga jah, et tuleb tunnistada, et see kõik võtab aega. Birgi Loorentsele oli repliik. Jah, et 2012, kui tehti PISA uuringut, siis ma analüüsin ka seda digiosa ja juba siis oli see protsent 97 kuskil, kus meie õpilastel on tegelikult ligipääs olemas. Et tegelikult riigi poolt, kui midagi anda, siis see on väga väike summa selles mõttes nendele peredele, kes tõesti ei ole. Aga koolides on ju igal pool tehnoloogia olemas ja mingisugused ringitunnid ja informaatikõpetus on ka nagu olemas. Et küsimus on selles pigem, et mida me täpselt seal tunnis teeme. Et kas see on see kõrgema tase oskus, mis me nõuame, kas seda hinnatakse, kas need tulemused on kuskile nähtavad, kas on õppetöö osa või me teeme lihtsalt tilulilu seal tunnis. Et need küsimused on ka väga olulised. Sest et kui õpetaja ütleb, et jah, ma teen, siis mina küsiks kõige, mida sa täpselt teed. Et meil on selline tore projekt nagu Nutitundikasse kooli ja siis me näeme 1700 postitust, mida koolid teevad. Et on koolid, kes teevad väga kõrged huvitavaid asju erinevates ainetundides ja on päris palju asutusi, kes on B-boti tasemel. Et kuidas me nüüd saaks nad B-boti tasemelt ka kaugemale, et see ongi siis paari aasta küsimus. Et nad leiavad uued vahendid, nad inspireeruvad teiste inimeste töödest. Aga nüüd küsimus on see, et need 200 kooli, kes ei ole veel seal mõtitunnis, kas nemad ei ole siis üldse B-boti taset saavutanud. Et see küsimus on minul endal ka. Vahele tuli üks küsimus lasteaia uuringu osa tulemustest. Ma ütlen ära seda, et me enne otsustasime, et me jätame selle osa praegu kõrvale. Lihtsalt, et jätta rohkem aega siis teisteks taseme osadeks. Aga ma annan nüüd sõna sinna üles, kus on mikrofon. Tere, Rasmus Kits, Tallinna 21. kool, robootikaõpetaja. Härra Laandpere mainis siin päris hästi, et erinevaid põnevaid hariduslikke programme siin 25 aasta jooksul digipädevuste arendamiseks on ju tegelikult läbi viidud ja edaspidiga läbi viiakse. Kuid minu enda isiklik hinnang on see, et pigem on need tegevustikud sellises huviharduslikus võtmes ja lisandväärtuse arendavas võtmes. Ma ei näe, et need arendusprogrammid väga tugevalt praegu aitaksid kaasa ja saavutaksid väga tugevalt neid digipädevusi, mida me ootame. Ja selline huvitav paradoksaalne tähelepanek on see, et kui juba praegu õppija hindab oma digipädevusi kõrgemalt kui õpetaja, siis no millest me räägime? Me räägime sellest, et see on ainult enesehinnang. Selleks, et päriselt digipädevusi mõõta, oleks pidanud läbi viima testi õpetajatele õpilastele, siis oleks laekumisprotsent väga väikseks läinud, ma kahtlustan, eriti õpetajate puhul. Aga tähendab see, millistest digipädevustest me räägime, võt see on üks oluline teema, et mis tasuks nagu lauale panna ja tasuks erinevad inimesed, koolijuhid, tööstussektori, IT-sektori inimesed laua taha tulla ja rääkida asjad selgeks, sest et meil on päris palju know-howd selle koha pealt ja me oleme kunagi ajaloos teinud teatud radikaalseid pöördelisi otsuseid ja praegu hiljuti just viimase 2-3 aasta jooksul on mitmed Euroopa Liidu riigid teinud väga tõsiseid kannapöördeid enda just arusaamises ja ka siis raamdokumentides, õppekavades, koolikorraldustes, mis puudutab neid digipädevusi. Et siin on, Kristel mainis kahte erinevat lähenemist, no tegelikult on neid vähemalt 3 või 4, eks ole, sellele, kuidas tõlgendada digipädevust. Et nende vaheline olukord tuleks ilmselt uuesti laua peale panna. Tundub, et on selle jaoks õige aeg, aga seda ei saa teha eraldi nagu laiemast õppekava uuenduse arutelust. Et mina ei ole kuulnud, et see oleks ka isegi käivitunud, sest noh, seni on tehtud riikliku õppekava ikkagi talgutööna kuskil 6 kuni 8 aastase välbaga, eks ole, 96 tuli esimene, 2001 tuli teine, 2010 ja siis 2014, eks praegu igal juhul elukaste õppestrateegia sinna ei ole sisse kirjutatud, et tuleb uus riikliku õppekava tegemine. Ma olen kuulnud mingisuguseid
jutte , et hakatakse niimoodi nakitsema siit servast ja sealt servast niimoodi väikeste gruppidena , aga no ka selleks peaks olema mingisugune raamistik ja mingisugune kokkulepe , vot neid asju ma ei ole näinud , et ma olen kõigis eelmistes õppekavades , riiklike õppekavade tegemise protsessis osalenud ja need alati algasid sellest , et lepiti kokku raamistikus , põhimõtetes , protsessis , et see , kui selle saaks paika ja siis paneks lauale selle , et nii , mis meie jaoks nüüd tähendab see , sest on noh , näiteks täiesti erinev asi on see , et kui rääkida IT-st ja digipädevustest kui nagu mingisugust professionaalsest suunast , eks ole , kutseharidusest nii-öelda , versus digipädevus kui üldpädevus , samasugune nagu on kultuuriline pädevus , sotsiaalne pädevus , ma ei tea , seal on veel terve hulk neid üldpädevusi . et need on , see on hoopis teist tüüpi asi . Ave Lauriksson . jaa , et mul on Mardi jutule kommentaar , et aga me ei ole kutset saanud sellisteks aruteludeks , selles mõttes , et Majandusministeerium on päris kindlasti Eestis IT-poliitika kujundajana pildis , IT-hariduse kujundajana ja panustajana pildis . mitte keegi ei ole kutsunud meid sellistesse diskussioonidesse . aga kes on kutsuja ? Kutsujat ju ei ole . Kui me ITL-i poolt , IT-ettevõtjate liidu poolt räägime IKT kompetentsidest ja räägime , et Eesti majandus ja õnne areng seisneb targa töö ja tehnoloogia kasutamises ja proovime siis leida kedagi , kes Eestis nende kompetentside vastutamise eest seisab . vaadake kuhugi . ei , need protsessid on kõik paigas , nagu ma ütlesin , et seni on kõik väga selgelt käinud , seni on asi alanud sellest , et Haridusministeerium moodustab oma käskkirjaga riikliku õppekava töörühma . kui tehakse ühekordne selline , et nüüd teeme selle töö ära yeah. ja kui minister , valitsus ei ole seda otsustanud , siis nii kaua tegelevad osakonnad , ministeeriumid , igasugused tublid , tegelevad tõenäoliselt tublilt , aga kokku ei saa . palju meeleb katsuvad elevanti . Ja. Sinna Tartusse jälle . jah , Tallinn , aga et tegelikult sihuke tunne jääb nagu justkui miskit pole tehtud , midagi pole kuskil selgitatud , üsna nagu segadus ajab , et järelikult on võib-olla kas kommunikatsioonis probleem või milles . no aga siin me oleme sest, praegu . jaa , absoluutselt , et nii nagu ka Ansild väga hästi rõhutas , et või ja Mart Laantpere ka täiendas , et meil on elukestva õppestrateegia , meil on digipööre selles ja selles on ka digipädevus eesmärgiks seatud , et kõik põhikooli lõpetajad peavad saavutama digioskuste baastaseme lõpetamiseks . see on eesmärk . Kuidas siis protsess või tegevus on tegelikult käivitunud , ongi see , et 2014 jah , sai riikliku õppekava üldosas digipädevus sisse kirjutatud . Pärast seda kohe järgnes digipädevuse kui üldpädevuse lahtikirjutamine , selle osaoskused , et mida me selle all tegelikult mõtleme , kas noh , kuna tegelikult nägemused olid ju erinevad , et mida nüüd eeldatakse , et kas kohe programmeerimist või lihtsalt arvutioskust , et siis see vajas lahti selgitamist . Seda tegi HITSA koostöös ülikoolide ja õpetajate ja valdkonna ekspertidega . Jah , see ei ole , selles mõttes nagu see kindlasti on töö , mis vajab edasiarendamist ja selleks on kõik ettepanekud ka teretulnud ning ka Innove poolt üles kutsutud seda juhendmaterjali täiendama . Sellesama pinnalt on uuring läbi viidud , 87% on teadlik , mis on digipädevus , oli see vist protsent 87 , eks ole . Mille koha pealt nüüd on vaja otsustada , ongi tõesti see , et kui nüüd see punkt veel ka , et õppekava arendust eesmärgina ju tegelikult mõistlik võtta ei ole , et siiski peab mingi muu põhjus olema , et miks me õppekava muutma või täiendama või vähendama hakkame , et mis on tõsi , on see , et digipädevus ei ole ainevaldkonniti õppekava lisades lahti kirjutatud , küll ta on just selles samas juhendmaterjalis , millele ma viitasin . Et pigem sellest uuringust me peame võtma nüüd koju selle teadmise , et kas me peaksime minema nagu igale poole või andma selle vastutuse teatud valdkondadele , et nagu siin varem ettepanek oli , et selge liin kellelegi kätte , et ei oleks selline tunne , et küll kõrvalkabinetis teine teeb selle töö ära . Ehk siis tegelikult väga palju on teoksil , mis võib veel öelda , on just seesama skeem , mida me üritame teha ka teisiti , et ka koolipidajad rohkem mõtlema hakkaksid ja kuigi meil on väga tublisid koolijuhte ja õpetajaid , on siiski ka neid , eks veerand , eks ole , oli uuringus , kes selle peale ei mõtle või ei arva , et digi on päris asi ,
et siis just see toetusmeede põhikoolidele, mille vastu, et seda raha või seda toetust ei jagata lennuki pealt, et selle vastu kirjutavad koolid ja koolipidajad väga põhjalike digiplaane, kuidas nad plaanivad või juba arendavad õpilaste digioskusi, ehk siis need, kes täna ei mõtle veel, tõenäoliselt järgmisel aastal samat uuringut ainekava põhiselt läbi viies ja küsitluste põhiselt on tulemused mõnevõrra teised. Ehk siis tegelikult nagu erinevad meetmed on käimas. Selge. Üks küsimus tuleb publikust ja siis üks läbi digivahendi. Palun. Tervist. Ma olen Kristo Rebane Tehnikaülikooli poole pealt. Mul on üks repliik ja üks küsimus. Kõigepealt tahtsin tänu avaldada selle uuringu eest vaatamata sellele, et selle tulemused on kõigile paljuski tuttavad. Olen vähemalt mina pidanud korduvalt Tehnikaülikooli poole peal neid samu kõhutunde väiteid pareerima vastu küsimusega, et kus on selle kohta uuring, mis seda tõestab, sest kellegil on jällegi sugulane suurepärast IT-oskustega keskkooli lõpetanud ja see kõhutunne ei vastavad üldse tõele. Nii et noh, see andis selle pildi nagu väga hästi nüüd ette, et see pilt on äärmiselt kirev ja sellest ja seetõttu ma tahtsin ka sekundeerida Ants Sillale, et me pole kunagi nii heas olukorras oma digiõppe osas olnud, kui tegelikult see pilt Eestis on, et kurta pole tegelikult taseme osas väga palju kuivõrd ainult see, et see pilt on nii ebaühtlane ja see on täpselt see asi, mille osas ka Tehnikaülikool sisuselt annab esmakursuslaste järeleaitamistunde. Et osad vajavad seda, osad mitte. Oleme pidanud oma kursused ümber tegema seepärast, et see sissetulev seltskond on nii ebaühtlane. Ja seda ei paranda, see rong on tegelikult läinud, et panna mingi informaatika aine kohustuslikuks koolides. Elu on lihtsalt nii palju edasi läinud, mis tõttu ma täiesti olen seda meelt, et nõus sellega, et need digipädevused on hajutatud ainetesse laiali. Aga siit aga ma kooruma see küsimus, et kuidas nüüd seda garanteerida, et nüüd see ebaühtlus ei jätkuks selles osas. Sest nagu see uuring ka näitas, on koolides ainetes, kui nagu juhised ei anta, siis kiputakse nagu madalaid õunu noppima. Et kõik ained ütlevad, nad õpetavad infootsingud, noh, mis sirust on kõige lihtsam nagu teha. Ja seal noh, tuleb välja, et mingid nagu tööjaotust on vaja. Nüüd küsim, ma ei ole sugugi veendunud, et see peaks tulema riigi valitsuse ministri tasandilt. Selle võib vabalt jätta ka kooli tasemele, aga mida ei ole siin täna mainitud, on see kavandatav digitaseme testaja. Jah. Et mis rolli võiks see selles mängida, siis ma näen, et võti võib seal selles olla, et isegi kui jätta koolile vabad käed, aga see on mingit pidi, see test on kohuslik, siis noh, analoogiana, et kui oleks matemaatika riigi eksam, siis ei, isegi kui seda ained kohuslikku ei ole, siis ilmselt kõik koolid õpetaksid selle väga hästi ära, kuna selline õutud test on. Nii et see ühtlustamise küsimus on minust nagu võti asjas ja just see, kuidas seda saavutatakse, kui mingit pidi nagu seda kokkulepet ei tule, kuidas see kõigile kohuslik on, siis tegelikult me oleme 10 aasta pärast sama küna ees, et on meil väga tublid ja samas on järelijooksed. Aitäh! No nii, väga eluline olukord. Haridussüsteemist tulevad noored on ebaõhtsa tasemega, aga protsessid on väga pikad. Mart Laamre. See ongi kõige mõistlikum viis, et mitte suruda kõigile peale täpselt samasugust õpetamise viisi, vaid kehtestada see väljundi mõõtmise standard ja siis jätta koolide enda otsustada, kas te õpetate seda lõimituna või eraldi ainena või kas või ringitunnina. Ja seda me oleme korra juba katsetanud ajaloos, et siis kui 2001 tükkis riiklik õppekava, siis seal ei mainitud informaatikatega IKT-d enam üldse mitte, isegi mitte valik ainena. Ja siis me olime väga nõutus olukorras, aga tänu Tiigrihüppe ja ministeriumi ja eksamikeskuse koostööle meil õnnestus 3 aastat järjest viia läbi katselisi IT-taseme töid ja see aitas ühtlustada, kuigi kuidas koolid selleni jõudsid, see polnud meie asi enam. Ja nüüd hakkab sama asi tulema, et põhimõtteliselt see üle-eelmisel aastal oli riigi hange, haridusministeerium kuulutas välja, Tartu Ülikooli ja Tallinna Ülikooli ühispakkumus kuulutati võitjaks ja me oleme selle kallal nüüd töötanud 1,5 aastat ja juba pilootaseme töö läbi viinud rohkem kui 50 koolis ja alates järgmise aasta kevadest kõikides 9. klassides, kõikides 12. klassides on võimalus seda teha. Need koolid, kes satuvad valimisse, nii nagu tasemetöö puhul ikka on, nemad peavad tegema, aga teistel tuleb see võimalus, et ma arvan, et enamik koolijuhte oleks sellest väga huvitatud, isegi kui nad ei satu valimisse, siis nad osalevad vabatahtlikult selles digipädevuste tasemetöös. See vastab, tasemetöö on üles ehitatud Euroopa
digipädevuste mudeli Tiit Komp peale, nii et ta on täiesti niisugune adekvaatne asi ja ma arvan, et sellest ühtlustamiseks piisab. Nii, meil oli repliigi, Teve Mägi. Ja tahtsin kaks uurimistulemust korraks siin veel esile tuua, et kui te siin ütlesite, et praegu on 9. klassi lõpus mõõtmise aeg, ehk siis pädevuste mõõtmise aeg on 9. Et tegelikult, kui vaadata, mida näitavad uuringutulemused küll mitte siit, on see, et nii paljud õppioskused kui ka digivahendite kasutamise oskused kujunevad välja 10. eluaastaks, et see on suhteliselt noores eas. Ja teisalt, et meie uuringutulemused näitasid ka seda, et digioskuste õpetamist eraliseisva ainena on vajalikuks pidanud juba esimeses kooliastmes 20% koolidest. Ja kui kõrvale võtta, siis veel see, et kui sellised, mida on siin korduvalt nimetatud baasoskusteks, et kui need on omandamata, siis sinna kõrgemaid oskusi peale ei ehita ja kui alles need tulevad kusagil teises ja kolmandas kooliastmes, siis on mingid rongid juba läinud. Mm-hmm. Birgi Loonets. Ja, et mulle väga meeldib see, et mina sattusin just tööle sellel ajal, kui need esimesed tasemed tulid. Pärast seda pandi meie koolil hästi palju arvutitunde. Et sellest mõttes meil oli tore. Ja nüüd oleme jõudnud sinnamaani koolis, et kus me oleme tõesti jaganud need Tikompi pädevused ära siis ka ainete vahel. Ja noh, ootus oleks, et meil peaks koolis informaatika tunde vähenema, siis ma võin öelda, et meil on neid nüüd esimesest kuni 11. klasside kõigil, ka kunstiklassidel. Ja põhjendus ei ole mitte digipädevused, vaid uurimustöö, sest et uurimustööd tuleb teha ja seda innet vaadatakse ja mõõdatakse. Ja kui lapsed ei saa sellega hakkama, siis on kuri karjas. Nii et selle asemel sees me õpetame siis digipädevused ka ära, et võt siuke asi on juhtunud. Selline me räägime siin õpilastest, kõik räägivad, aga me ei ole endale endale väga palju sõna saanud anda. Publiku seast väga asjakohane küsimus. Aineprogramm on tihe. Õppekava on palju täite ja õpetajatel pole aega leida, et neid digipädevusi veel sisse tuua tundi. On see nii, milline õpilaste seas selline tunne on, et kas meil on ruumi ajalises mõttes ja mentaalselt, et veel selle õppekava juures hakata mõtlema, kuidas igasse ainesse tuua sisse digioskusi, digipädevusi ja neid seal omanada. Ma arvan, et kindlasti on esiteks on asi selles, et me ju ei too alati juurde, vaid me asandame vanad meetodid uutega. Ehk siis oletame, ma õpin bioloogia samblaid. Enam ma ei loe seda raamatuist, vaid ma vaatan slaidi, mida õpetaja on koostanud. Ma otsin internetist infot selle sambla kohta. Et asi ei ole ainult selles, et kas me toome mingit uut, vaid õpilased õpivad digivahendeid kasutama just neid kasutades. Nad ei õpi raamatust, et kuidas ma arvuti tööle panen, vaid nad reaalselt teevad seda arvuti klassis. Et asi ei olegi, just ongi see lõimumise teema. Et kui meil on see teistes ainetes sees, siis nad ei õpi seda spetsiifiliselt, et nüüd täna me õpime klassis, kuidas me Googlist otsime õppevahendeid, vaid nad õpivad seda läbi teiste ainete, et kuidas ma saan kunstis sellist, ma ei tea, kavandit teha. Et asi ei ole alati selles, et meil on ruumi vähe, vaid me asendamegi vanad meetodid uutega. Aga milline õpetajate valmis oleks seda teha on? No, uuringutulemused näitasid seda, kohati oli õpilaste hinnang mingitele oskustele palju kõrgem kui õpetajatele, et see lõhe eksisteerib ka niipidi. Ma ütleks, et see lõhe on ka reaalne oma isiklikul koolikogemusel, et ma ise olen praegu 9. Ma kogen kord nädalas seda, et õpilane, tihti mina klassis olen see, kes õpetajale näitab, et kuidas mingit asja arvutis teha. Aga läbi oma enda kogemus ma võin öelda, et aastate läbi on see kõvasti paranenud. Et kui 3 aastat tagasi ma nägin oma, ütleme, 14 aine seas, nägin ühte õpetajat, kes kasutas digivahendeid, siis nüüd ma näen vähemalt 6-7. Et see asi paraneb väga kiiresti ja ta paraneb ka tõhuselt. Aina rohkem õpetajaid tahavad seda kasutada, mitte nad lihtsalt ei ole sunnitud seda tegema. No see kinnitab ka uuringu andmeid, et entusiasm on suur, eks? Ja. Ma ütleks, et ka õpilaste seas on entusiasm suur, et seda tehaks. Sellega me saame vaadata ka tulevaste valimiste suunas, et nüüd kui 16-18-aastased saavad valida, siis nad arvatavasti vaatavad kerakondade poole, et see oleks asi, mida täiustatakse, et ka kohalikud omavalitsused selles osas kaasa räägiks. Ja et nad seda seoks oma arengukavades. Birgi Loonets.
Mul on hea, et sa meile sa välja tood selle, et nüüd ei ole sul ainult üks õpetaja, aidad üldse õpetajad kuute õpetajad. Et mis on ka tore, et tegelikult õppimine ongi selline tore koostöö. Aga ma mõtlen just selle peale, et üks on need baastigipädevused, mida me tõesti siis võime anda neid erinevate ainete hulgas ja noh, võibolla on ka mõni kool siis arvutitunnid sisse kogunud. Aga mul on tekinud vajadus sellised asjad, et kui me seda informaatika tasemetööd nüüd teeme, siis oleks tasemetöö siis see lihtsustatud osa ja tasemetöö edasi jõudnutele. Sest et meie kooli tasemetöö kogemus oli siis selline, et gümnaasiumõpilased tegid 35 minutiga ja põhikooli õpilased tegid siis 30 minutiga. Ja tulemused vist on samad suht ja tegelikult test oli liiga lihtne, et paluks nagu päris palju tugevamalt, karmimalt asju teha. Et meie vaatame just need nagu tee kuskil PowerPoint või siis nagu tee PowerPointi fail, lae pilt üles, õpilas küsis, et nagu allu ma teen seda nagu teises klassis juba, et kaugus ma nagu selle 9. klassis tegema, et võt sellised mured tekivad seal. No kas see digi oskuste taseme töö saab olema minimaalset pädevust lihtsalt ära markeerimiseks, Mart Andre? No me lähtusime puhtalt nüüd sellest Euroopa kodanike digipädevuste mudelist digikomp. Nii et tunnistan jah, et sai jah, natuke lihtsakoeline. Me tegime niimoodi, et me tegime 9. klassi jaoks valmis, sest see oli meie esmane sihtgrupp. Ja siis meil tekis vaidlus, et kuidas, millistel alustel me peaksime selle 12. klassi jaoks keerulisema tegema. Sest noh, matemaatikas ma saan aru, et matemaatikas 12 klass on õppinud peale 9. ma ei tea, 30 kursust matemaatikat, eks ole. Ja ma tean, mida nad on õppinud. Aga kui mul ei ole informaatikas kursuseid, nagu, mis on kõigil ette nähtud, siis mul pole mitte mingit alust tõsta latt kuskile nüüd teise kohta. Ja selle tõttu me tegime tõepoolest 9. klassi testiga 12-ndikele, aga peab tunnistama, et oli paraku ka suure osa 9-ndike jaoks natuke liiga lihtne. Et tuleb tõepoolest lisada selline nii-öelda keerulisem osa, mis võimaldab rohkem punkte saada ja ennast niimoodi tublina näidata. Aga see oli siis valimis, ma saan aru, et oli tegelikult erinevaid koole, et ka siis kõigi ja, oli lihtne. Kõik ei olnud nii head kui Pelgulinna kahtlemata. No, jälle see tasemet erinevus, eks ole, et kas nüüd peab punkki juurde keerama või siis leppida kokku ikkagi, mis on see baastase ja tärniga versioon vist on ka nagu ootus, et või siis... No mina tahaks tegelikult seda testi teha 5.-6. klassiga. Lihtsalt, et näha, et kas me oleme seal juba pädevused ära õpetanud, kas me peaks mind edasi jätma. Et kui see töö tulebki järgmisel aastal nüüd kõikidele koolide või tuleb sellele valimile, siis on võimalik osaleda vabatahtlikult ka 5.-6. klassil. Väga hea. Võtame osa. Ja. Meil on vahepeal publikust veel teiste kooli õpetajate juhtide kogemusi, küsimusi, siis andke aga käega märku. Ma tahtsin korraks kommenteerida seda õppekavade teemat, et õpetajad kurdavad ja õpilased ka, et õppekava on üle koormatud. Kui me hakkame vaatama seda digipädevuste osas, siis just nimelt oskuste läbirääkimine ja vastutuse selgem panemine aitab meil aega kokku hoida. Kui me võtame lihtsad asjad, esitluse tegemine, kui palju sellele raisatakse aega, sest ei teata, mida on teine eespool teinud või palju see klass juba on enne esitlusi teinud. Või vastupidi ka see, et tegelikult tehakse ka ainult esitlusi ja jäetakse muud asjad kõrvale. Et see on ülioluline selleks, et tegelikult vähendada koormust ja olla täpsem oma eesmärkide seadmisel, oma selles lubaduses, mis välja tuleb. Kes seda peaks tegema? Kool peab tegema. See kooli enda pädevus, vastutus. No paljuski tuleb see koolil endal ära teha, sellepärast, et need märksõnad, mis on pandud täna siis üleüldiste soovitustena õppekava koostajate poolt, ongi niimoodi, et, no, et võimalus on tegeleda blogi selle teise, kolmanda, neljandaga. Nüüd mis tasemel blogiga? Millal me tegeleme tutvumisega, millal blogi loomisega või kas me üldse seda õpime? Selle üle peab tõesti täpselt otsustama kooli. Ma näen siin äärmiselt suurt ohtu selles, kui me hakkame ülitsentraalselt nõudma seda, et mis, kus täpselt on. Ehk et üldosa ei saa dubleerida ainekavades, ainekava ühes koolis töötab, teises ei. Jaa. Aga nüüd ikkagi need samad parimad praktikat. Ikkagi see, et iga kool peab jalgrata leiutama. Natuke omas võtmes peab. Jah, ta peab ikkagi olema kas naisterahva tänavasõiduratas või natukene mingi teine variant, et noh, läheb tarvis. Et tal on võimalus seda teha. Ja see inspireerib ka seda õpetajat. Aga...
aga seda , et ma peaksin seda tegema ja et ka miinimumlatti ei ole kehtestatud . ei , miinimumlatt on tasemetööga kehtestatud . nüüd tuleb tasemetööga , mis viiendale klassile võiks olla rahutav . väga hea . vahele ei osa peale . palju parem kui siiamaani . miinimumlatt on kindlasti ka sellepärast tähtis , et kui me praegu vaatame , et meil on , seis on ebaühtlane ja kui me lubame , et miinimumlatt ei ole , siis seis jääb ka ebaühtlaseks . kui koolil ei ole vajalik see , et miinimumlatt , tal on mingi asi vaja ära teha , siis ta ei pruugi ka seda teha . üks küsimus . aga kas , jaa , palun . kas me õpetajate osas ka kunagi miinimumtasemele latini jõuame ? see on minu arust väga hea mõte . kas , kui täna me räägime mis tahes töötajatest , siis neil on mingisugused pädevusnõuded ? on . Ja. Tere , Astrid Sildik , Eesti Õpetajate Liidu juhatuse liige . ja minul on täna selline déjà vu tunne siin . see oli võib-olla aastal 2010 või 2009, täpselt ei mäleta , sellised kurvad päevad ei taha ju väga täpselt meelde jääda . et olime Tartus koos viis kooli , kes osalesid selles projektis , et sülearvuti õpilasele . ja see oli väga kurb päev . sellepärast , et seal me saime teada , et see projekt tegelikult kukkus läbi , sellepärast et hinded ju tegelikult õpilastel ei paranenud , hakati mängima ja see oli niivõrd võimas sõnum nii õpetajatele kui ka ühiskonnale , et järelikult nende arvutite kasutamine tundides , et see tegelikult , ma lõpetan jutu ära siis , et see tegelikult ei vii midagi edasi , sest õpetajad ei saavutanud paremaid tulemusi , hinded ei paranenud ja järelikult see asi ikkagi nagu ei ole päris õige , et neid koolis kasutatakse . aga kuidas oli selle uuringu metoodika ? Selle uuringu metoodika oli niisugune , et õpetajatele ja õpilastele anti arvutid kätte , muidugi enne oli valik selles mõttes , et koolid pidid andma ikkagi oma selle visiooni , mida nad tegema hakkavad , aga Tartu Ülikool lihtsalt käis filmimas , mida me nende õpilastega teeme , mida me arvutitega teeme , mida õpetajad teevad . ja tulemus saigi olla see , mida oleks kõik sellised tol ajal rohkem sellise arvuti asjadega kursis olevad õpetajad suutnud ütelda , et tegelikult jah , õpilased pigem mängiksid , aga õpetajatel kahjuks ei ole neid metoodilisi võimalusi võib-olla või ei ole seda metoodikat kätte antud . hiljem , kui ma kuulsin , et Tartu Ülikool võitis selle projekti sellepärast , et nende hange oli natukene odavam ja Tallinna Ülikool , kus oli ka õpetajate koolitus sees , see kaotas , et siis oli sõnum olemas . ja praegu on meil täpselt sama olukord siin  et tegelikult on pildistatud asju , mis on , nagu siin juba ümberringi kõik on öelnud , et kõik teavadki , et see tegelikult niimoodi umbes on . et küsimus on nüüd selles , et mida siis saaks teha , et need õpetajad saaksid koolis neid arvuteid paremini kasutada või siis nutiseadmeid või mida iganes . on öeldud seda siin ka välja , et see tehniline baas , et õpetaja tuleb koolituselt , tiigriõppekoolituselt , hitsakoolituselt , silmad säravad , peas hakkaks tegema , aga ei saa . ei ole võimalusi , lihtsalt internet ei vea välja , mida iganes . siis järgmine probleem siin selle asja juures on õpetajate tööaeg . meil on Haridusministeeriumi poolt ette määratud , et selleks , et õpetaja saaks nii-öelda täispalga , peab ta andma 21 kontakttundi . lisaks digipädevustele on praegu koolidesse tekkinud ka selline probleem nagu kaasava haridusega kaasaminek , mis tähendab seda , et õpetajale on tulnud tööülesandeid kogu aeg juurde , aga see aeg on jäänud samaks või isegi lühemaks . nii et tegelikult ma arvan , et need head mõtted , mis võiksid olla muutuva õpikäsitusega , mis võiksid olla individuaalse lähenemisega õpilastele , see tähendab seda , et tuleb alustada õpetaja tööaja ja palgatingimuste ümbervaatamisest , et õpetajal jääks aega selleks , et valmistada oma tunnid ette hästi nii
digivaldkonnas kui ka siis need individuaalseks lähenemiseks. Tänan. Väga hea, selge seisukoht. Siin oli üks repliik. Jaa, ma korra kommenteeriks teie juttu, et esiteks antud projektis võib-olla läks, et õpilased hakkasid mängima, hinded ei paranenud, kuid enda koolikogemusel ma võin öelda, et tänu digilahendustele minu hinded on paranenud. Tänu digilahendustel on ka õpetaja töö, ma arvan, vähenenud. Näiteks kasutades e-kooli, võtame ühe näitena. Õpetaja peab kordades vähem asju täitma ja õpilastel paranevad ka tänu sellele hinded, sest neil on palju lihtsam vaadata, mis seis neil on ja mida neil homseks õppida on. See mul endal, ma arvan, et oleks halvemad hinded, kui ma ei saaks praegu võtta telefoni vaadata, et mis mul homseks koduseks tööks on ja mis ma selleks tegema pean. Lisaks õpetajad saavad ka sinna materjale juurde panna. Väike repliik veel, siis me jõuame arutada ka seda. Jätsin ütlemata kõige olulisema asja, mis näiteks meie koolis oli. Ma olin ise ühe sellise sülearvuti klassi juhataja ja tegelikult nende õpilaste digipädevused olid kindlasti 9. klassi lõpetamisel, põhikooli lõpetamisel märksa tugevamad kui paralleelklassis, sellepärast, et mängude mängimine ei ole mingisugune tilulilu, vaid nõuab nii strateegilist mõtlemist, koostööd, meeskonnatööd. Me pidasime LAN-partisid tegime. Siis nad väga nutikalt oskasid tundides kasutada neid ka siis, kui olid kontrolltööd. Üks poiss murdis administraatori salasõna juba jõuluks lahti, et ma tahan seda öelda, et tegelikult need õpilased, vähemalt minu õpilased, said küll sellest projektist väga palju just digipädevus ja ka näete hinded ei paranenud. Kristel Reilu, kuidas on õpetaja tööle esutatavad nõuete kompensatsiooni ja sellega, et kui palju me neile anname aega siis selleks, et ümber orienteerida? Ei oska praegu seda oma toolilt kommenteerida, et jätaksin selle repliigile vastamata. Et küll, aga tahaks lauda tuua uuesti selle, et siin, et me räägime küll, et jah, üldpädevus erinevate ainete osa, aga ootame siiski vastus sellele küsimusele, et kas siis see arvuti käima ja välja lülitamise ja hiire käsitlemise oskus, käsitsemise oskus, et kas see peaks nüüd olema siis igas aines, kas sellele peaks nüüd siis eraldama just kui selle varu tunni ja noh, ilmselgelt tõenäoliselt ei ole ei õpetajad ega selle eelmist kommentaari arvestades, ega ka õpilased huvitatud sellest, et koolitund veel pikemaks läheb, eks ole, või koolipäev veel pikemaks läheb, et noh, kus see aeg siis nagu tuleb, et on selge see, et 10-aastaselt juba, mis oli see märkus ka, et peaks selliselt elementaarsed baasoskused olemas olema. Täiesti nõus siin ka Antsilla kommentaariga, et me ei saa õppida infot tõlgendama, kui me seda juba ei oska lugeda esialgu, eks ole, et kus siis nagu need oskused tulevad sellepärast, et juba esimese kooliastme lõpus on meil e-taseme tööd. Ja täna, mis tagasi side on see, et õpilased näevad tihti võib-olla sellist arvutiga toimetamist esimest korda. Et avaks selle diskussiooni siin. Väga hea. Arvutelud nii, jah. Palun, Andraanuks. Selle arvuti sisse välja lülitamise kohta, et kui me 2012 aastal tiigriõppes programmeerimise õppeprojektiga Progetiger alustasime, siis oli diskussioon, et kui vara on siis nagu õige aeg sellega nagu tutvust teha. Ja siis me järjest hakkasime nagu gümnaasiumist, mis alla poole tuleme, jõudsime esimese klassi, ja praegu ma arvan, lasteaed juba ka väga õige koht. Et minust me unustame selle üldse ära, et lapsed tulevad kooli juba väga digipädevatena. Me näeme kilkavaid emasid, kes näitavad kuskil Facebookis või Instagramis, kuidas tema nagu koordinatsiooni võimed enam vähem kätte saanud. Laps on juba iPadis päris pädev, eks ju, valib ise endale õhtuks multifilme ja edasi. Ehk see kontekst, mis see laps on juba nagu 7. eluaastaks, kui ta kooli jõuab seda oskust osas, võiks olla ka see, mida siis see reaalne õppekava või see koolis toimuv digiharidus arvesse peaks võtma. Jah, arvuti võib olla tema jaoks natuke teissugune nähtus, kui see näpupuutega telefon või tahvel, aga mul tundub, et see jääb pidev nagu tahaplaanile. Ja samas, kõik see, mida ta selle ühe näpuga teinud on tegelikult annud talle selleks ajaks päris hea loogilise mõtlemise arusaamise tehnoloogia käsitsemisest. Eks seda hirma ei ole, ma näen oma teise klassi lapse peal, kes teeb juba sellised esitlusi ja otsib infot, kogub infot, salvestab, jagab, teeb mis iganes. Ehk siis tal ei ole olnud arvutid kodus, mitte kordagi isiklikus kasutuseks.
aga ta saab sellega kuidagi hakkama . Ühesõnaga , et kool ei ole absoluut , vaid me arvestame seda , mis inimesega toimub enne kooli . absoluutselt , ta on ju elanud juba päris pikalt ja ägedat elu tehnoloogiarikkas keskkonnas , ma arvan . Joosep Kään . ja et kui me mõtleme ka nende noorte peale , kellel võib-olla ei ole võimalust enne kooli iPadis ringi surfata ja mängida , et siis ma arvan , et ka need noored saavad töö käigus selle kogemuse kätte , et me oleme , kõik teame seda , et mida nooremalt sa millegagi alustad , seda kergemini sul on see selgeks saada . ehk kui neil noortel ei ole veel kogemust olnud , siis nad kindlasti saavad selle võimaluse ja lisaks on , olen kindel , et väiksemates klassides eriti kõik klassikaaslased suhtlevad omavahel ja nad saavad üksteist aidata sellega . väga optimistlik lähenemine , Mare Reis . nii , Järveküla kool on vana täpselt nii palju , kui et noh , natukene üle poole aasta . 1. septembrist võtsime üle 300 lapse vastu , 1. klassist 6. klassini lõime koolile , koolikontot kõigile arvutisse , pidasime diskussiooni selle üle , kas neil peaks olema email või mitte , me oleme Google'i põhised , meil on kõik asi pilves , ja ma pidin koolijuhina andma hoiatuse oma IT-juhile ja oma haridustehnoloogile , kes istub täna ka siin saalis , et olge palun valmis selleks , et see võtab teil kõik märksa kauem aega , kui te arvasite . see oli põnev katsumus , millest kuskil mujal võib teinekord rääkida , aga et ei ole olemas sellist klassi , kes suudaks kõik ühtmoodi need algsed oskused mängu panna ja teiselt poolt tõepoolest vaja läheb kõike , tasemetöö võib juhtuda sul väga hästi kontrollitud arvutitingimustes , hiired kõik töötavad , et tegelikult suts ja see on läinud . ja näpuga vedamise ekraan , jumal tänatud , oli sellel arvutil olemas , ehk see oskus üle kanda , leida uusi lahendusi , loovust kasutada , see kõik peab olemas olema . aga raske . Birgi Lorents . et kuni meil koolis on ikkagi õpetajad , kes kasutavad digi , aga teevad seda niimoodi , avage äpp palun 3. leheküljelt ja keegi ei lähe 4. nii kaua mina ei lähe ka sinna klassiruumi ja täiesti õudne on vaadata , et ma olen ka sattunud oma koolis mõnedele sellistele tundidele , kus näiteks suurt Smart Tahvlit kasutati nagu kehalised osad tunnis , meil oli järjekord , üks jooksis , tegi ühe asja , rea lõppu , pärast seda meil Smart Tahvlit enam koolis ei ole , sest et see oli õudne , ma ei taha seda rohkem näha . ehk siis üks on see , mida õpetajad teevad ja nüüd on needsamad õpilased , kes meil koolis on , kes minu tunnis ilma igasuguse seletusega , kuidas asju pead tegema , teevad asja ära ja siis lähevad naabertundi ja nad ei saa arvutisse sissegi logitud enam . et õpilased ka ei viitsi , eks ole , et küsimus on nendes eesmärgide seadmises , mida see õpilane peab õppima , mis on tema eluks vaja . ja kui sa seda ära ei tõesta , siis ei viitsi ta ükskõik mida teha , ei saa ta digipädevust ega muud asju selga . et võib-olla sellist päris elu ja neid eesmärke peaksime ka õpetajatena rohkem tegelikult kommunikeerima . elu ei ole see , mis hakkab siis , kui ta on ülikooli lõpetanud , 15 aastat hiljem , vaid elu on see , mis käib praegu koolis . et sa , nagu sa uurimistöö näitad , et minu arust see oli väga briljantne , et sa ütled , me õpime seda selleks , et sa saaksid paremini oma uurimistöö tehtud , selleks sa saad neid digipädevusi juua . aga checkpoint peab olema , kus kohas me kontrollime üle selle , et miski on nüüd olemas . see checkpoint on ikkagi tasemetöö näol väga lihtne , eks . üks checkpointidest , jah . aga ma tahaks küsida võib-olla , Birgi , sinu käest ka , eks , et aga need tehnilised baastasemed ja baasvahendid , mida ta peab omandama , see ei ole arvuti sisse- ja väljalülitamine , see on mingisugune infohalduse oskus , see on , see ei ole ühe slaidi peale pildi panemine , see on ka keerukamate tabelite ja nii edasi , mingite andmete halduse oskus , et kas me saame või kas on siis selles tikk-kombis nüüd need baasoskused ka defineeritud , millega mina saan nüüd edasi minna õpetama oma inertsi või diferentsiaalvõrrandeid , aga need alused on kuskil defineeritud ja siis tõesti õpetajate vahel ära jagatud ja see , sellele baasile me saame nüüd edasi rajada , noh , oskame lugeda . No selle IKT õppija pädevuste standardis on kirjas need asjad , millega mina eeldan , et tuleb laps arvutitundi ja mina saaksin tegeleda programmise loomise ja muude suuremate asjadega . et aga kuna ka meie koolis on täna see olukord , et tavaaineõpetajad ei alles liiguvad sinna , et nad võiksid neid asju õpetada nagu sügavamalt selgeks , siis me oleme ikkagi hoidnud arvutitunni juures , kes nagu tasandab seda oskust , mis siis tunnis saadakse . et selles valdkonnas on palju tööd Eestis vaja ära teha . et see uuring ju näitas , et asi ei ole korras . et see ikkagi ütleb , et nende baastehniliste pädevuste õpetamise nõuded ja metoodika tuleb kuidagi
koolidesse sisse viia ja siin nagu selged soovitused või parimad praktikad, millest siis kool saab lähtuda teha. Täna üksi iga kool seda teha edukalt ilmselt ei jaksa. No kui ta ei ole näinud neid asju, siis kuidas ta siis mõtleb asju välja? No kasvab jälle elevant ja mõtleb, et ma tegin ära saba. Mis sa jätma lootma jääda, et tõesti, et igal koolil niimoodi las minna tempos, igaks jõuab sinna kunagi. Protsessid on pikad, aga Kristel Lillo tahtis vastata. Ja me tahtsin lihtsalt küsida, et kas uuringu puhul see sama tegelikult tuli välja, et kas need 20%, kes esimeses kooliastmes õpetasid eraldi ainena, kas need olid ka need, kes tegid seda, arendasid digipädevust ka eraldi ainet tees? Või oli see selline, kus kohas pigem oli see väiksem osa õpetajaid, kes ei tegelenud ja asjaga tegeled eraldi tunnis? Et ühesõnaga, et ma saan aru, et kas küsimus on see, et need esimeses kooliastmes, kes õpetasid, eks ju eraliseisva ainena, et kas sealt läks edasi ka? Ei, mõte on selles, et kas paraleelselt toimus nagu tegevus ka ainetundides. Ehk siis, kas neid elementaarseid oskusi arendati eraldiseisva sambana või siis oli see lihtsalt nagu täiendalt juurde. Ja seda meie ei vaadanud, aga seda saaks kindlasti annetuselt vaadata ja oleks huvitav ka. Et siin ongi nagu ka natuke tõlgenduskoht, et mis on just need ajendid, mis on ajendanud neid esimeses kooliastmes seda eraldiseisvat ainet võtma. Ja seda on küsimus, et seal on kaks täiesti diametraalselt erinevat põhjust, miks juhtub selline asi, et esimeses kolmanda klassini pannakse tunni plaani informaatika. Noh, neid on ilmselt rohkem, aga ma toon kaks diametraalselt erinevat välja. Üks on see, et koolis on informaatika õpetaja, kes on mingi ime nipiga õnnestud sinna saada ja tal on vaja koormus tekitada. Ja siis talle leitakse see koormus niimoodi, et talle pannakse igasse klassi üks tund. See on üks loogika. Teine loogika on see, et see sama klassi õpetaja lihtsalt nimetab ühe tunni, mida ta nagu nii õpetab kõigi teiste seas. Nimetab informaatikaks ja põhimõtteliselt ei ole vahet. Ja need tunnid näevad siis väga erinevad välja. Jah, Birgi. Meie kool on üks, kes õpetab ja meil on selge vanemate ja laste surve. Mis õpetab eraldi... Miks me teeme eraldi tunde? Ja on eraldi õpetaja. Ei ole sama... Nüüd on, järgmisest aastast on esimest klassist arvutiõpetaja jälle tagasi. Just. Me tegime nutitundi, kus oli klassiõpetaja ja nad suutsid viia pool programmist läbi, ta ülend ei suutnud. Nad tahtsid teha rohkem oma ainesiseid asju, meie tahtsime, et nad digi teevad. Nad ei võta digi omaks, järelikult me ei saa neid pidada täna veel usaldusväärsest partneriteks endale. Ja minu point on see, et väga erinevad põhjused, miks hakatakse õpetama esimeses kooliastmes. Ja see, mis seal toimub tegelikult, on ka väga erinev. Ja see, et üks kool ütleb, et meil ei ole esimeses kooliastmes, see ei pruugi mitte midagi tähendada, sest tegelikult seal võib toimuda väga lahedaid asju, robootikad ja programmeerimised ja mis iganes. Antsil. Mul on nüüd teiste maade kogemust ka selline küsimus, et kas sessioon õppena selle asja kord selgeks õpetamine? Ei toimi, et me üle paari aasta teeme selle, sest üks tund üle mingisuguse aja nädalas selle asemel, et see nagu kolme päevaga ära õpetada. Nii need asjad ei käi. Kas see, mida sa mäletad seda, mis sa õppisid kolmandas klassis või? Ma võin õpilasena ka seda kinnitada, et nii see selgeks ei tule. Mul oli arvutiõpetus vist kuuendas klassis. Gümnaasiumastmes kindlasti tuleb. Kui kasutad ainetundide sees need oskused, siis on tore. Muidu ongi 10. klassis õpid uurimustöö arvuti kasutamisega ära, 12. klassis on uurimustöö, mis asi see on? Pole kunagi õpetanud, keegi pole kunagi näinud, et sellest ainet antakse. Ei, no loomulikult kasutamine järgneb sellele. Aga ma ei pea tundi see ei ole loomulik kontekstis kahjuks. No meie tund on möödunud välgu kiirusel. Meil on tegelikult 5 minutit veel aega, kellel on veel küsimus. Tõstke käsi, saate veel küsida otse küsimusi. Tooma mikrofoni teieni. Meil on olnud siin erinevad sisukohti, sisukas diskussioon. Võib-olla me püüame selle vestluse kokku tõmmata ja mida me sest uuringust teada saime, see on kordunud, et see ei ole üllatav, aga see on hea, et meil on nüüd uuring, mis kinnitab, mida me teadsime. Aga ma annan teile kõigil võimaluse veel tõmmata see kokku, mida te nüüd teada saite sellest ja millist teadmisega ja küsimustega siit ära lähete. Meil on mitu põletavad teemat tekinud siin, et selles osas, kas digipädevuste õpetamine peaks jaotuma kõikides ainetesse või eraldi tundi. Me teame, miks see on ühes koolis nii või teisiti, aga kes teie nägemuses võiks siis seda teha? Ja kui te ütlete, et see on koolile jätta see pädevus, siis kuidas aidata kaasa neid koole, kellel ei ole kõige riigi kõige eesrindlikumad õpetajad ja koolijuhid? Et kes neid võiks järgi aidata, kui need peaks? Alustame sealt. PISA uuringust
tuli üks väga huvitav järeldus, miks Eesti koolid on nii head ja aina paremad olnud igas järgmises PISAs. Et muidu me oleme Soome koolist väga erinevad, aga üks asi, mis tõeliselt eristab Eesti ja Soome koole, näiteks Portugali ja Itaalia koolidest, on kooli autonoomia. Palun, ärge võtke seda ära. See on üks asja, üks põhifaktorites, mis teeb meie koolid heaks. Ärge hakake laia lauaga kõigile täpselt ühesugust lähenemist peale suruma. Nii et meil juba asi töötab. Ärge parandage masinat, mis töötab, aga see, et kui ühtlustada, siis ühtlustada ainult väljundi mõõtmist ja võib-olla standardite sõnastust. Aga hea, Mara Reis. Aitäh! Minu jaoks oli uuringus üks hästi oluline teema kooli suurus ja sellest tulenevad tulemused. Vaadake uuringus järgi. Ehk et üle 600 lapsega kool jääb kaugeks väga paljude asjade jaoks, mida me koolis tahame hästi teha. Ja mida kindlasti mina teen ja võiks teha ka kõik need koolijuhid, kes digiplaani koostasid selleks, et HITSA arvuteid saada meetmest, tasub võrrelda nüüd, mis minu digiplaanis ja siis kõigis neis teadmistes, mida me oleme valdkonna kohta kirjutanud, kokku läheb või lähed, mul oli hea lugemine. Aga jah. Ja noh, selles mõttes, kes ikka koera saba kergitab, kui mitte koer isa, et jah, me teadsime väga palju, mis uuring välja tõi, aga me vajasime nii-öelda konkreetset pildistust, mille HITSA hea tellija ja Praxis uurijana meile tõid. Ma olen täiesti nõus sellega, et autonoomias me ei peaks sekkuma küll, aga selle suur eeltingimus on tugev koolijuht. Eks tegelikult just need koolipõhised otsused koolitasandil ellu viia. Mis ma ei saanud praegu veel vastust ja võib-olla vajab sellest sügavamat andme kaevet, on see just see IT, selge IT hariduse poole, et Eesti poole vaadatakse tihti selle küsimusega, et aga teil ei olegi programmeerimine kohustuslik õppekavas. Ehk siis nagu selle küsimuseni me täna veel ei jõudnudki, et see nüüd veel on hägune, et kuna me tegelikult veel jäime siin vaidlema sellel teemal, et kas arvuti oskust siis peaks ikkagi kuidagi moodi eraldi õpetama ka lisaks ainealaselt selle konteksti panemisega. Ma võin õpilaste seisukohalt öelda seda, et siia nii me oleme õpilasliiduga väga palju keskendunud, et kuidas peaks õpetama, mida peaks õpetama, aga täna, millega ma siit ära lähen ja millega ma tagasi lähen õpilasesinduste juurde, on kindlasti see, et kuidas me mõõdame seda kõike. Et kui me tegime see aasta digipöörde seisukoha ja dokumendi, siis me ei rääkinud sellest peaaegu kahte sõna, et kuidas me mõõdame seda. Et minu arvastes see on üks asi, mida me kindlasti peaksime kõik siit ära viima endaga kaasa. Et kuidas me selgitame välja, mida see on toonud meile. Ja, minu jaoks on praegu hästi oluline see, et kaalutaks erinevaid toetusvõimalusi digioskuste õpetamisel koolis, et mitte ilmtingimata panustada väga palju täienduskoolitustesse ja selle peale lootma jääda, et selle võrra oskused ja võimalused tõusevad, vaid just, et kasutada ära olemasolevaid teadmisi selleks, et ka digioskusi paremini õpetada ja integreerida õpetamisse. Ja seal olgas kindlasti ka õpilaste teadmisi ja kolleegide toetust ja need asjad, kuidas see tööle panna. Ja teine mõte, millele ka ma päris selget vastust nii-öelda oma peas veel ei leidnud, on see, et kus kohast ikkagi tuleb see ühtlus koolides nende, nimetagem seda siis baasoskuste õpetamiseks, et mis viib õpilased teatud astmes ikkagi sellel tasemele, et näiteks mingi aine õpetaja saab arvestada, et ta saab juba oma aine tundides kasutada sellised vähemalt baasoskust nõudvaid tegevusi, et kui tal ei ole aega seal väga erineva tasemega õpilasi näiteks mingites baasoskustes järgi aidata, et kuidas see pilt peaks kokku jooksma. Minu jaoks, mida ma täna ei rääkinud väga, on väga toredad sõnumid selle koha pealt, et võrgustikutöö töötab, et inimesed on palju abi saanud haridus- ja tehnoloogile ja ka informaatika õpetajatelt, ehk siis see viib parimaid edasi ja seda moodi me saame teada, mis koolis üldse toimub. Ja samamoodi just see, et kui meil on hea baas, siis tuleb ka üleminots palju sugevam, et selle tuleks tähelepanu pöörata. Ja ma arvan, et ühti neeldekul kõnelatate ka selle koha pealt. Jätkan võrgustikega, et jah. Rohe tiigerga.
Rogetiigri tuleb jätkata , see on ka hästi . Rogetiigri tuleb jätkata , ma jõuan selle juurde ka kohe , aga võrgustikud , et need , et olemasolevat infot omades me peaksime rohkem fokusseerima võib-olla siis riigi või koolipidajatena nendele , kes vajavad järeleaitamist . See nii palju võrgustikest mõõtmisega täiesti ei nõustu , nüüd siin tuleb Rogetiiger mängu , et ka mina pean 5 aastat hiljem veel vastama küsimustele , et miks Eesti pole ikka veel programmeerimisõpet kohustuslikuks teinud . ja ma vastangi neile täpselt samamoodi , et meil on koolidel vabadus , meil on võimalik valida , kus ja kuidas seda oskust õpilastele anda , aga mis meie jaoks on tähtis , on see , mille poole me liigume järgmisest õppeaastast , on mõõtmine , ehk saada see pilt ette , mida siis see töö , paindlik vaba töö , mida koolidele on antud , tegelikult siis meile andnud on tulemuse mõttes . ja kolmas asi , mis on nagu hästi tähtis , on see , et meil on 9-klassiline kohustuslik haridus ja Majandusministeeriumi vaatest on väga tähtis see , et selle 9. klassi lõpuks oleks ikkagi see digibaas nii tugev , et me ei peaks hakkama tegelema tööealiste inimeste täiend , ümber ja kõikvõimalike muu koolitusega , sest me näeme väga suurt ja kurja vaeva sellega koostöös IT-sektoriga ja tegelikult mitmete teiste sektoritega , et meil on väga-väga suur hulk töötavaid inimesi tänapäeval , kes on nõrgad oma oskuste poole pealt . ja seda meie majandus ei saa lubada endale . Koostöö ja üksteiselt õppimine ei ole meie tugevaid külgi , seda me peame kogu aeg üksteisele meelde tuletama , sellepärast parimad praktikad , mis sellest uuringust hakkasid välja sõeluma ja nendega jõuliselt edasiminek on oluline , Eesti koolide , Eesti mis tahes institutsioonide autonoomia pärast mina ei muretse , mina ei usu , et meil õnnestuks mingigi väega teha Singapuri või Koread siin , selleks me oleme liiga isepäised , aga see autonoomia , et koolijuht ütleb õpetajale , et see on sinu vaba valik minna tänavale ja vaadata , kas on parempoolne liiklus või vasakpoolne liiklus , see on natuke nagu liiast . Nõuded selgemalt paika , selgelt miinimumid ja mitte ainult miinimumid , nagu hea tase , see ikkagi selgelt defineerida ja kehtestada ja seda mõõtma hakata ja kõige olulisem ikkagi , ka selles valdkonnas see koostöö ja koordinatsioon . Me mõnedes asjades oleme juba nii head ja teises asjas on meil tühi auk ja see tervik ei saa tööle ja siis teistes kohtades tehakse topelttööd , see on meie põhiline häda ja mitte ainult selles valdkonnas , vaid muudes valdkondades ka . Nii et kui teil , kallid ministeeriumid ja õnnestub natukenegi panna neid asutusi omavahel tööle ja seda teadmist jagama , siis sellest on kohutavalt palju väärtust . üks väga hea teadmiste jagamine või parimate praktikate meede on ju veeremas , just need digiplaanid . Et need tegelikult üks tingimus , mis selle raha kasutamisega oli ka see , et need saavad olema avalikud . Ehk siis parimad praktikad peavad levima , halvimad praktikad ehk mitte . väga hea , mulle tundub , et me saime täna väga erinevaid ja huvitavaid perspektiive . Meil on uuringu tulemused käes , millega saame edasi töötada . Meil on väga tore paneel , palju osalejaid , minu poolt kõigile aitäh , teeme ühe aplausi kõigile . usun , et meil on kõvasti edasi arutada ja korraldusliku poole pealt ütleme seda , et hulk küsimusi , mis laekus veel , HITSA lubab need eraldi ette võtta , kas oma kodulehel või muus formaadis nendele siis vastata ja muidugi võib üks-ühele läheneda , aga sellega on meil paneel läbi ja nüüd tulevad paberkotid . et ma tahan ka HITSA poolt tänada , et siin olite ja minu jaoks oli see väga huvitav arutelu ja me tahame tänada kõiki paneliste selle eest . Tõesti väikse kotiga , mis mu selja taga siin on , et aitäh teile .